C'est parti. Guide. Allez! Allez! Allume-la. Ou le remplis. Ça tourne, hein, les gars! Ah ouais, on va à la carrière! Les Schmitt direct d'entrée. Ah ouais, on traîne trop. Hein. Tu les as vus les Schmitt? T'as vu les Schmitt? Ah, va, on y va. Ok, session numéro 3. Corlando, ici. Vu. Petite vidéo au calme, Romeu. Orlando, qu'est-ce que vous dites ici des pilotes? Ouais? Ah, je te fais une démo ici, tu vas voir. Comment je pourrais le déplier, Raph? Attends, je regarderai après. J'ai mal à mort, j'ai envie de un peu de rouler. C'est justement une fois que t'as tombé, tu remontes dessus, tu remets les gaz encore plus.
sauver la vie. Wouh! Ça c'est quand on est trop chaud. J'ai voulu monter patate. Hey. Je veux dire ou pas? Font mal à la tête mon frère. Ah ouais. Mais bon, tu connais. Elle me casse le cerveau, je crois bien qu'elle est folle. Elle doute de B2O, sans cesse elle check mon téléphone. C'est vrai j'ai plus de succès depuis nouvelle école. Je me dis que je vais la tèche, mais voilà qu'est-ce qu'elle est bonne. Alors je ferme les yeux, je plane, traverse